Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tó báiyain, aijja uggwá beci zoruri ar uggwá hóbor loi házir ói, beci zoruri. Ar totally report báiyain, totally report. Onora mani ekkán goli giyé goi. Onora video ibá sai bade, en no hoiba de, e Nurul Aminor video ibá sai bade ekkán hóbor goli giyé goi, en hoiyóre incállah hoibolla bilkul no tákibo. Onora video ibá só, sobut só, Israelot hozon mara giyé, Arob dec ókkolor uore hamla goron zori hozon mara giyé, Amerikar de Israele Iranor uore hamla goron zori Iranottú hozon mara giyé, gail hozon óiye, total report só. Ar hamla zin Israele goijjé Iranor uore, Irane Israelor uore goijjé, zin video ibá de sobut só, explain goijjé mane onora fura fura onora video ibá muggo mazé zani fariba incállah. Tó báiyain, hás gorí foila cúruttu Supreme Leader zeto mazé báiyain mara giyé goi. Eso onora tó hoi faro Supreme Leader sáb sóiyi sóiyi mara giyé. Yar bade báiyain Iranor mazé, Iran no sirif fura duniyar mazé báiyain hánda hañçiye bon no dórer. Hondilla manúic ókkol hándir, hás gorí Iranor mazé manúic ókkol bekkún rastat aigiyé, manúic ókkol beca beci hándir báiyain. Hás gorí ore Iranor Supreme Leader mara giyé de ibálla buli parliament speaker zibá asé ibáttu bodola loibo hoiyé, ahíri red line cross goijjé hoiyóre báiyain hoi félaiye. Amerika Israel red line cross gorí félaiye hoiyóre Iranor parliament speaker or torfóttu hoiyé. Yar bade báiyain Iranor sobse beci dhoóñr mosjid ziyán asé, yíanor tulir mazé bodola loibo de ziyán jhanda asé, lal jhanda, yíanore thaki de onora video mazé sai fariba. Bodola loibo ziyán jhanda asé, yíanore thaki di félaiye, mane bodola hámaka loibo, Supreme Leader or mazé de yíanor bodola hámaka loibo. Arob dec ókkol zin asé, inor uore asé hamla gorat asé, Red Sea giyar mazé, Strait of Hormuz, zin theng ókkol asé, jahaz ókkol asé, inor uore báiyain hamla goijjé, telor jahaz, Iranor thákot zade inor uore, onorare inor sóbiyo dahái, video dahái. Tó báiyain, hás gorí fura Iranor mazé manúic ókkol onora só, hándir de, rándir de Supreme Leader mara giyé de yíanor mazé báiyain. Beca beci manúic ókkol hándir rándir, tará sirif hoódde bodola lowa foribó. Bodola lo, bodola lo, Amerika Israel, death to Israel, death to America hoi hoi de báiyain. Tará nara ókkol lagér hándir de báiyain, hondilla hándir de báiyain. Uggwá duniyar mazé leader óile báiyain endilla ówa foribó. Leader óile endilla báiyain, fura dectiya manúic hánda foribó. Sirif dec no báiyain, bidecor manúic ókkol, musolman ókkol báiyain sinta no goré de honnúa asé. Hé, bekkín sinta goré báiyain, bekkín ocanti goré báiyain. Bekkín hándir rándir Iranor mazé manúic ókkol hánda ránda bon no dórer báiyain, alok alok decor mazé báiyain, alok alok decor mazé. Tó báiyain, ei report tán fúni bade onora dil sáf gorí báñgi zaibo báiyain, kiyólla hoité faren báiyain. Iranor uore hamla goríbolla buliyóre Amerikar de, sorry, Amerikare Israel de ar Solman, Muhammad bin Solman, ora zibá siyara dekór, yar mazé jubba tubba loi berai, e Muhammad bin Solman báiyain fañs baror uore kol maijjé hoódde Amerikare. Amerikare hamla goríbolla buli Iranor uore hamla goró. Iranor uore hamla gor hoiyóre Muhammad bin Solmane fañs baror uore Donald Trumpor uore, Donald Trumpore kol gorí hoiyé hoódde báiyain. Kiyólla hoibar né? Ki hoiyóre hoiyé de fare né? Ehón edigín hátiyar aní zodi Iranor uore zodi hamla no goródde óile, Iranor uore hamla no goródde óile fura duniyar moiddé Iranor power bari zaibo goi. Musolman ókkole Iranore beca beci fosón goribo, Iranor power ore beca beci manúic ókkole buzi felaibo. En hoiyóre báiyain Muhammad bin Solmana zibá asé, Solman, Muhammad bin nam dile na cúndor no lage báiyain, itar namor moiddé. Buzzón báiyain, e Solman itte, buzzón báiyain, fañs baror uore kol maijjé de báiyain Amerika, Amerikare. Donald Trumpore hoódde hamla gor, Iranor uore hamla no goródde óile añárar ki ói zaibo, Amerikar bonnai ói zaibo. Mane Iranor aró ki ói zaibo, power bari zaibo goi. En thaimor mazé hamla no goródde óile, en gorí báiyain hamla goríbolla buli Muhammad bin Solman de Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu, tará duní zon miliyóre báiyain Donald Trumpore pressure banai Donald Trumpore mojbur goijjé hamla goríbolla buli. Yar bade báiyain hamla goríbolla Donald Trump razi óiye. Yar bade Amerika de Israel miliyóre hamla goijjé báiyain Iranor mazé. Iín báiyain añí nizor gale hoódde no, report or mazé hoódde. Israel dawa goré báiyain, Israelor report o só onora, lal report ziyán dekó, Israeli media report báiyain. Keén laiggé onorattú yá? Muhammad bin Solman báiyain, Arob dec ókkole ziín uottú uottú Iranor uore hamla no goríbolla buli hoór báiyain, íine goijjé de hamla goríbolla, íine hoiyé de. Etolla tó íinor uore hamla goré. Tó báiyain, hás gorí ore Supreme Leader baade Iranor torfóttu officially mani loiyé de sairgúa dhoóñr dhoóñr commander báiyain. Hás gorí ore onora só, IRGC r illa ziín ki asé, chief asé, íba baade deputy, giya zibá defence minister asé, defence minister lamta zibá asé, íba só onora ziín dekór sair zona. Tó báiyain, ítara sair zon dhoóñr dhoóñr, onora beci dhoóñr high level Supreme Leader or lamar mazé hafes gorí diya báiyain dhoóñr dhoóñr, ítara sair zon onora ziín dekór sóbir mazé, e sairó zon mara giyé hoiyóre Irane nize baze mani loiyé, Irane accept goijjé, ítara sairó zon mara giyé hoiyóre Irane nize baze accept goijjé, Supreme Leader o mara giyé de yían Irane accept goijjé báiyain. Onora tó etún bout hóbor sai felaiyó. Iranor mazé tó báiyain, Iranor mazé bout binna accept gorí felai giyé de, binna ibar mazé. Buijjó niya? Tó báiyain, in dhoóñr dhoóñr in mara giyé, ar Supreme Leader só ítara in mara giyé hoiyóre ki goijjé? Accept goijjé. Tói hás gorí Iranor razdánor mazé aicó foijjonto lagatar giyé dé zibá asór ottót, raitta, illa mani zurór baade giyé dé din ibár mazé báiyain 1 tarikót beca beci hámla ókkol goijjé. Onorá razdánor mazé beca beci alok alok zagar mazé Amerika Israel miliyóre abar hámla goijjé báiyain. Abar hámla goijjé. Tói báiyain Iranor hámlar zoriya Amerikar fous ó moijjé, añí onorare riportor mazé hoiyúm. Agottú Iranor luksan hoi félai dé báiyain. Iranor zin luksan óiye bekkín hoi félai. Yar baade Irane juab diyé, ar luksan ki ki óiye báiyain, íin ó hámaka sóbo sób video bicóy bekkín dahái onorare. Tói báiyain házir Arob decór zin ki asé military base ókkol asé, Amerikar loi taallukat gorí dilla zin ki ókkol asé, telor zin endilla gat ókkol asé, zin Amerikar de Arob dec ókkole miliyóre tel ókkol Amerikaye tulé de asé, íinor uore, baade airport or uore, baade endilla dhoóñr dhoóñr hotel ókkolor uore báiyain, endilla Kuwaitor mazé, házir Dubair mazé, Kotoror mazé, hás gorí Bahrainor mazé, Bahrainor de Dubair mazé beca beci hámla aicó gorát asé báiyain Irane, aicó gorát asé. Buijjó né báiyain? Kintu Israelor uore goijjé, onorare íin ó hoiyí. Agottú Arob decór uore hámla goijjé din hoi báiyain. Te hás gorí hámla goijjé de goijjé báiyain. Hás gorí Saudi Arabor torfóttu elan goijjé de. Direct Saudi Arabe hoódde, endilla lagatar zodi hámla gorá táke dóile, añára mani ki goijjúm? Endilla Iranor uore hámla goijjúm engori hoiyé báiyain. Mani endilla lagatar mazé zodi hámla gorá táke dóile añára juab diyum Iranoré, engori báiyain Saudi Arabor torfóttu domki diyé báiyain Iranoré. Mani Iran lagatar zodi hámla gorá táke dóile añára Iranoré juab diyum, engori báiyain Saudi Arabor torfóttu Iranoré juab diyum. Tói báiyain hás gorí yar baade báiyain Iranor torfóttu juab aicé. Iranor zibá security advisor asé, ibá de foreign minister zibá asé, ibár torfóttu báiyain Al Jazeerare báiyain boyan diyé, boyan diyar mazé hoiyé de Iranor supreme leader or zibá advisor asé Ali Larijani, ibár torfóttun ar foreign minister or torfóttu hoiyé de añára bilkul no sai Arob dec ókkolor uore hámla gorá hoóde yían. Arob dec ókkolor zobinor uore hámla gorá bilkul no sai, kintu military base zin asé, íin de Arob decór zaga no, íin de Amerikar zaga. Buijjó né báiyain, ki hoiyé de onorá buijjó né? Zin military base ókkol asé, zin Amerikaye baindé de ki ókkol asé, Amerikar CIA r office ókkol asé, jasusi group or office ókkol asé ere Arob decór mazé. Íin zaga zobin, íin zobin zin asé Amerikar military base, íin óilde Arobor no, íin óilde Amerikar. Añára íinor uore hámla gorí faijjum. Añára íinor uore hámla goijjum, añára mojbur íinor uore hámla goríbolla, añára no sai íinor uore hámla goríbolla, Arob dec ókkolor uore hámla goríbolla. Kintu zobin íin Arob decór no, íin Amerikar. Tóile añárattú íinor uore hámla gorá forer. Engori hoiyé báiyain Iranor supreme, sorry, supreme leader advisor zibá asé Ali Larijani báiyain, zibá mori giyé hoiyé elan goijjé, kintu yó basi asé, ibár torfóttu elan goijjé báiyain. Hás gorí Iranor president ó zinda asé, Iranor foreign minister ó zinda asé báiyain. Buijjó né? Foreign minister, baade advisor, baade zibá ki asé president. Tará asé foijjonto zinda asé, tarár torfóttu hotá yíanoré hoiyé. Tói báiyain házir supreme leader compound ziyán asé onorá siyánor uore hámla goríbar age hondilla accíl, hámla gorí baade hondilla óiye só. Onorá video ibá añí bar bar repeat gorí diyí, onorá kéyal gorí só. Onorá arbar só. Hámla goríbar agottú hondilla accíl, yá hámla gorí baade onorá só bodoli giyé de hondilla. Hottór hámla goijjé só báiyain. Supreme leader compound or mazé 30 bunker buster bom loi hámla goijjé báiyain. Supreme leader compound or mazé tói endilla óiye de. Tóile mara giyé de. Tói báiyain hás gorí yar baade, buijjó né? Iranor torfóttu hámla gorónor duara Irane zettót mazé Arob dec ókkolor uore hámla goijjé, ei hámlar mazé report mutabek endilla tin zon foijjonto Amerikar soldier mara giyé, base or uore hámla gorónor duara fañs zon foijjonto gáil óiye engori Amerikaye officially mani loiyé. Amerikaye nize baze mani loiyé, tin zon mara giyé, fañs zon gáil óiye. Tói báiyain report yían bicác no lager, añáttu Amerikaye nize baze mani loiyé de yíanolla bóli báiyain yían misá óit fare, óit fare, bec eddur mara giyé de no hoó dóliyo fare báiyain. Kiyólla Amerikaye nize mani loiyé de edún. Óit fare, yáttu aró beci óit fare. Hozon, tin zon Amerikar soldier mara giyé, fañs zon foijjonto gáil óiye engori report mutabek lok fa giyé. Amerikar nize baze Central Command Amerikar ze asé, tará nize baze ki goijjé, hotá yíanoré accept goijjé, mani loiyé, tin zon mara giyé, fañs zon gáil óiye. Tói hás gorí Irane Arob decólla de Amerikar base olla bóli ze military ókkol, missile ókkol abar hámla goijjé, abar foila no, abar noiya azin nazin hámla goijjé. Inor video onorá só. Furo sab video, furo sab saiba, lamba asé video, furo sab video gura saiba bái. Tó báin, Irani mizail ziín fáyar goijjé sirif bor Israel olla no, dui lombor Israel ókkol asé de inor uore hamla goijjé de. Dui lombor Israel hondin? Bahrain, Qatar, Kuwait, buijjó né, Oman, buijjó né, Saudi Arab, iín óilde Jordan, iín óilde dui lombor Israel, ek lombor Israel de Israel. Buijjó né? Te Israelor uore báin zaire target onuzai onora só manúic mara giyé báin, sair fañs zon foijjonto manúic mara giyé, kessú ma dui tin zone hoiyóre report ma hoiyé onora, to total report ahérottú hoiyum añí, bekkún mara manúic. Buijjó né? Onora ziín dekó de Israelor bútore báin Iranor hamlar zoriya Amerikar base, Arob decor mazé ziín zeçé zeçé base asé, Erakot sót dóri Arob decor mazé ziín military base asé, inor uore hamla goijjé, yar bade Israelor mazé hamla goijjé. Onora Arob decor kintu onora bout video sóbi ekkán diyan deháiya, sóbi sepa bout hoiyí. Tobe hás gorí ore Iranor hamlar zoriya Israelor bútore mara giyé, ar luksán óiye de báin, Iranor mizaile hoilla luksán goijjé onora video sóiya. Iín óilde onora video zibá dekóra, ibá óilde Iranor hamlar zoriya Israelor bútore luksán óiye de báin, sirif ibá uggúa no, añáttu video uggúa asé, din añí onora beci aní dehái no fari de. Download goille disturb ói zagói de, mobile download no duwa, neliya zagói de. Buijjó né báin? Te onora ziín video dekór, onora só uggúa, onora video uggúa saile buzi fariba, Iranor mizaile Israelor bútore hál hondilla goijjé de báin, hondilla hál, manúic no dekór, onora lac no dekór. Endilla lac báin, ekku hamlar mazé gura sair fañs zon mara giyé. Buijjó né? Beci dhoóñr dhoóñr luksán goijjé Iranor mizail ziín foijjé báin. Aijjó foijjonto hamla gora cúru goijjé, aijjó to elan goijjé de na. Aijjó elan goijjé de. Cóngor elan goijjé de aijjó. Tó báin, onora Iran ziín goijjé iín hoó cúru gorí félaiye agolotía. Tó báin, hás gorí re IRGC torfóttu mani endilla uggúa MQ-9 drone onora zibá dekóra, endilla drone, MQ-9 drone, ziín Iranor dháke jasusi goré de endilla drone, MQ-9, endilla IRGC torfóttu mari félai di félaiye. Báin, añí video nizor sóke dekí. Onora yar age endilla video deháiyi, endilla target gorí gorí direct thík gorí sólar de thaim mara zoriya fori giyé goi, video download no óiye goi. Buijjó né báin? Munmat MQ-9 ibá drone ziín asé, endilla uggúa mari IRGC torfóttu félai diye zibá jasusi gorér. Tó báin, hás gorí IRGC group or torfóttu dawa goijjé báin. IRGC group e dawa goijjé báin, sobse beci dhoóñr hóbor báin. Abraham Lincoln aircraft carrier or uore target gorí ore sairgúa ballistic missile or hamla goijjé báin, IRGC e dawa goijjé báin. IRGC e dawa goijjé de aircraft carrier, onora dekó de aircraft carrier or uore hamla goijjé engori báin, IRGC torfóttu dawa goijjé báin. Tó báin, hás gorí ore America Central Command or torfóttu hóbor yián ore fake hoiyé báin. Mani hóbor yián, hamla goijjé buli hoór, yián fake, onora report yián dekó de óile Americar officially report. America hoódde hóbor yián misá hóbor, añára yián Abraham Lincoln asé, yián aicó ham gorér, yiánor uttú zaire fighter jet ókkol aicó foijjonto Iranor hamla gorát asé, engori hoiyé, kintu báin Iranor giyat ziín ki hoiyé, añára yián report dekóra, IRGC torfóttu dawa goijjé de añára sairgúa ballistic missile ore aircraft carrier yián Abraham Lincoln asé, yiánore target gorí añára hamla goijjí engori IRGC torfóttu hoiyé. Kintu America inkar goijjé, America inkar goille kintu ui ar IRGC dawa goijjé. Tó báin, America hamla, Iran hamla goijjé hoilé báin, yián uore añí cók no goijjúm kiyólla, ze America, Americar base or uore, Arob dec ókkolor uore, Arob decor airport or uore, Arob decor hotel ókkolor uore dhoóñr dhoóñr, buijjó né báin, Arob decor telor gañtor uore hamla gorí fare de óile, Irane, Iran aircraft carrier or uore hamla goitté báin second ot no óibo. Hamla goijjé hoódde óile yián inkar bilkul gorá no zaibo. America inkar gorí faribó de. Kintu añárattu mani lowa foribó. Tó báin, hás gorí ore Irane Strait of Hormuz or mazé báin hamla goijjé báin. Ekkánor uore no, tinnánor uore hamla goijjé. Irane kintu age gorí elan gorí di félaiye. Elan gorí di baade yó báin, illa ziín ki ókkol asé báin, dhoóñr dhoóñr jaáñs ókkol, Saudi Arabor jaáñs ókkol ziín asé, iín loiyóre báin, ek giya ek giya jaáñs báin, tel loiyóre zadde thaim mazé hamla gorí di félaiye. Irane jaáñs ar bilkul no sar. Irane jaáñs ar bilkul no sar de báin, Supreme Leader mara giyé lóti Iranor ziín hamla gorá asé báin, honnán ki dec, honnán Americar base, honnán har jaáñs, honnán har military gáñthi, honnán har hotel, honnán har ki, kessú no sarer, hamla goré de báin, hamla goré de. Tinnán báin, tinnán target gorí báin, onora kessú sóbi soiya, añí video mobile or zoriya onora video dehái no fari, mobile disturb gorí de, buijjó né? Tó báin, sóbi só, onora sóbi sailé onora buzi fariba, sóbi dekó de na. Tinnánor uore hamla goijjé, tinnán kamiyab ói báin, tinnán ehón dhufer. Tinnán dhufer, zeçá gottú hamla goijjé, zeçá gottú dhufer. Iranor sáde yián har jaáñs, yián har decor buta gañri di zar, bilkul no sar báin. Irane kintu agottú elan goijjé. Elan gorí baade yó zeto amane gorí gal sale gorí zar, Amerikar de Israele hamla gorí de Irane Supreme Leader mari félai diba, kúci ói zar duwa, jaáñs mari mari bekkín báin goler goi. Óit fare onora dinor mazé fúniba, dhufi giyói de endilla. Tó báin, hás gorí onora yián dekí buzí faribá, Iranor mizaile Israelor bútore ki hál goijjé de onora só, eçá gottú na, gom accíl de thaimor mazé oçá gottún hamla gorí baade onora só. Hámla gorí baade onora só ziyánor uore target gorí hámla goijjó báin, kamiyabir sáte zaga yíanor uore target gorí báin onora só gór diyan de fare óit fare, yían ekkán dhoóñr ofis óit fare. Yíanor uore hámla goijjé, Iran hámla báin endilla kamiyab óiye de onora só uggúa mizaile, uggúa mizaile zaga yíanoré hondilla tobah borbad di félaiye onora só. Israelor uore Iranor goijjé de hámla báin. Uggúa mizail ek zagat uggúa mizail félai diba na. Buzó né bái na? Toi Iranor hámla báin beci kamiyabir sáte forer Israelor mazé báin. Hás gorí gorí ehón Iranor mizail ziín asé báin, ín uñsite Israel Amerika tohón beca beci musibot óiye kiyólla hoilé Israel edde báin Amerika miliyóre ziín uñsé de defense system ókkol asé, ín ehón homi giyói taráttu kiyólla hoilé Dubai mazé marer de ín uñsá forer, Jordanot marer de ín uñsá forer, Israelot marer de ín uñsá forer, Amerika, endilla Saudi Arabot marer, ba zeçé zeçé marer, Amerikar base or mazé, Israel, Arob dec ókkolor mazé, íno Amerikattú uñsá forer bái. Kiyólla Amerikar zoriya dec ínor uore hámla ódde, tóile Amerikattú ín uñsá forer. Buijjó né? Ínor zoriya uñsé de sis ókkol ziín asé, defense system or rocket ókkol ziín asé, ín ehón asté asté homi zargói. Asté asté homi zargói. Onora dua goró, Irane lagatar hámla gorí fare bái. Incállah, zeto hámla de lattat gorá táibo Irane, eto hámla kamiyab óibo bái. Eto hámla kamiyab óibo, kiyólla kamiyab óibo de? Ó ziín rocket launcher asé, ziín loi uñsé de asé rocket giya ókkol, endilla mizail ókkol uñsé de báin, ín zeto homi zaibo goi, baade Iranor mizail ókkol báin ziín uñsí fare de asé, ín bilkul uñsí no faribo. Dhári zai zai foribo goi báin. Onora dua goró, Irane hámla lagatar gorí faribólla buli goré. Iranttu hátiyar no furuk. Onora Iranre hámica duar mazé yad rakíba báin. Iranor supreme leader mara giyé de báin. Onora supreme leader ore dua goró. Romzan mac kiyólla báin moitte, aró cóhidor mora moitte báin. Cylinder no óile báin, sina kúli di moitte báin. Hár kualot asé, hé, Romzan mac kiyólla. Buijjó né báin? Tó báin, hás gorí Iranor supreme leader advisor zibá Ali Larijani asé, íbar torfóttun báin dómki diyé de, hondilla hoilé tuáñra giyé de háilla hámla goijjó, añára aijja hámla goijjum, en gorí báin ziyán tweet goijjé báin, e tweet ínor, yíanor retweet gorí óre Israelor war room zibá asé, íbar torfóttun báin Iranor zibá Ali Larijani asé, Larijani íbaré báin dómki diyé báin, toriyó mane supreme leader or fúañti join gorí dim. Toriyó supreme, mane supreme leader zendilla mari félaiye, toriyó endilla mari félaibo, en gorí báin, zibá Iranor zibá ki asé, zibá tweet goijjé de asé, zibá boyan diyé de asé, mane tuáñra giyé de háilla hámla goijjó, añára aijja hámla goijjum, en gorí báin, Iranor torfóttu ze hámla gín goijjé, onora video dahái, bekkín dahái, hámla gín goijjé, asé hámla gorát asé báin, Arob decót hámla gorát asé, Israelor uore hámla gorát asé. Buijjó né báin? Tuáñra giyé de háilla goijjó, añára aijja hámla goijjum, en gorí báin hámla ze hámla gín goijjé. Buijjó né? Goijjé de goijjé, kintu ziyán tweet goijjé, yíanoré retweet goijjé diba. Israelor war room hoiyóre zibá giya asé, Twitter account asé, íbar torfóttun, mane toriyó supreme leader or fúañti join gorí diba, mane toriyó mari félaibo, en gorí dómki diba. Tó onora tó ebar Iranor leader ókkol dómki no dóro. Israelor bekkún ehón gator mazé, public uddú. Tó báin, hás gorí añára total hoi félaiyum, zibá supreme leader noya boinné, ar íbar babote ze hotá ókkol sole ehón Iranor bútoror hotá ziín asé, ín báin, next areggúa video banaiyóre íbar mazé tulim báin, areggúa tulim. Yá beci lamba ói zaibo báin. Tó onora total, onora report ziyán asé yían hoiyum báin. Tó báin, hás gorí óre Iranor hámlar zoriya, mane Iranor hámlar zoriya Israelot loti cúru gorí na. Israelor mazé no zon mara giyé, 131 zon gáil óiye. No zon mara giyé Israelor mazé total, total no zon mara giyé, 121 zon manúic gáil óiye báin. Kotoror mazé hámla gorónor duara Irane, inda dui zon mara giyé, fañs zon gáil óiye. Buijjó né? Kuwaitor mazé hámla gorónor zoriya ek zon mara giyé, 32 zon gáil óiye Kuwaitor mazé. Bahrainor mazé sair zon gáil óiye. Buijjó né bái? Endilla Kotoror mazé yó endilla 16 zon foijjonto gáil óiye. Dubair mazé tin zon mara giyé, 58 zon gáil óiye. Omanor mazé fañs zon gáil óiye. Buijjó né? Tó báiyain, eçé ziín manúic mara giyé de asé Arob decór mazé yá, iín kessú báiyain baáror manúic, kessú mane Amerikar militari óite fare, Amerikar militari eçé gontir mazé no gole, éndilla óit fare. Pablik óit fare. Pablik mane Amerikar besor hañsar mazé asé dé éndilla pablik óit fare, decót óit fare, baár decót zaiyóre ham goré dé éndilla óit fare. Te éndilla manúic ókkol mara giyé, muúmmat onora total report ziyán onora yó nize bade sai faribá ba report ziyán asé yían. Gáil óiye dé ín de, mara giyé dé ín, buijjó né, onora report giya cúndor zak kúlile dahá zar. Tó báiyain, hás gorí Israel Amerika miliyóre Iranor uore hámla gorónor zoriya Iranot hodún luksan óiye hoilé Iranor mazé 201 zon manúic mara giyé báiyain. 200, total 201 zon pablik manúic mara giyé, 747 zon manúic gáil óiye. Al Jazeera report mutabek 747 zon gáil óiye báiyain. Tó báiyain, hás gorí ekkán iskul ekkán báiyain, hostel ekkán nam hoilam dua, hostel ekkán maiyafuaindor hostel ekkán uore ziyán hámla goijjé báiyain, fonná foredé maiyafuainde. Hostel yíanor mazé báiyain 145 zonor uore manúic maiyafuain mara giyé báiyain. Ekku hámlar mazé báiyain maiyafuain. 145 zonor uore mara giyé bái. Amerika ye bóle bái en 900 zagar mazé target gorí hamla goijjé. Ekku fúañti Amerika de Israel e Iranor mazé ekku fúañti 900 zagar mazé target gorí gorí hamla goijjé bái. Ekkán hostelottu bái en 150 ekku hamlat mara giyé gura maiyafuain. Dhoóñr dhoóñr mani gura maiyafuain. Ziín loi honó taalluk nái, IRGC loi, military loi, jong loi honó taalluk nái. Endilla bái en hostelor uore hamla goijjé Amerika Israel loi, Gazat uore hamla gorí bái en style in tará loiyé de. Public ókkolor uore hamla gorí de style in. Buijjó né bái? Tobe na, ei video ibár mazé eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tobe next video ibá argwá aziba upload goijjum. Ibár mazé onora supreme le ziba noya boni balori ibár bútoror halot ki soler de inor babot onora explain goijjum. Ibár bade kessú noya report ókkol muntu aiyé dile in explain goijjum. Assalamu alaikum.